Zasha sanibona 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 bafethu, mina nkosi ngiphile wami ngoma le phezulu kamhlabelana esigodini sakalulwana bafowethu. Njengoba nazi ukuthi iNyakade North TV ihlezi inikeza iy'ndaba ey'hamba phambili ey'dlula wonke ama-digital platform akhona la eNingizimu Afrika. Ngaphambi kokuthi ubuke le video, ngisacela usubscribe, ulike ukuze uzothola amavidiyo amasha. Yazini bafowethu, kunento ebhalwe lapha phansi ebhalwe ngokumnyama ebhalwe ukuthi subscribe, chofoza yona ukuze uzothola amavidiyo amasha. Ngakho-ke bafowethu, sifikile igcwalisa spring picnic ngoba izokwenzeka namhlanje. Ngifuna nje ukunikhombisa nje izinto ezizobe zenzeka namhlanje kanye ney'moto, uMercedes oxhase uKhuzani. Khombise nje konke ekuzobe kwenzeka nje namhlanje bafowethu. Ngicela ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ukuze nithole amavidiyo amasha. Subscribe-ani bafowethu, ngiyabonga. Kuyaphela manje. Siku 75%. Kuyaphela. Kuyaphela. Nikuphi? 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 Ziyakhala kusasa la. Nami ngiyashutha, nawe ushutha mina futhi. Eh bakithi. Uma intombi akisithi kalengisize, uma intombi akisithi kalengbolema. Ngingunomsa Dube Ncube, undunankulu waKwaZulu Natal. Sithi gcwala ngegcwalisa Spring All White Festival. Siwuhulumeni waKwaZulu Natal sifisa ukusho ukuthi sizibophezele ngokweseka imboni yama-artist njengoba bengu-50 abaculi abazobe besebenza kulo mcimbi. Kuzobe kukhona omaskandi, uhip hop, gospel neminye imikhakha. Sidlulisa le miyalezo. Sithi phansi nokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane, i-gender based violence and femicide. Ngokubambisana asilwisane nobugebengu emphakathini yethu. Asishayele ngokucophelela, abahamba ngezinyawo beqa imigwaqo abaqaphele. Ungashayeli uma usuphuzile. Asinakekele abantu abadala, sibathande, sibagade. Nijabule, nizigade, niphephe. Sithi nje gcwala ngegcwalisa Spring All White Festival. Sohlangana eKings Park Stadium, Outer Field ngomhla ka-4 kuNovemba. Azishe. Second annual Gcwalisa Spring Picnic All White ezoba ngomhla ka-4 November eHollywood Beds Kings Park eThekwini izobe ibophele izingqungqulu zemkhakha eyahlukene yomculo. Abaculi abazoba yingxenye yalomcimbi: Scorpion Kings, DJ Maphorisa noKabza Small, Cassper Nyovest, Big Zulu, Daliwonga, Young Stunna, Joyous Celebration, Matt Davis and Team Lewis, DJ Tira, Lwandle Nkulu, Khamompela, Babongcobo, DJ Happy Girl, Dlala Thukzin, Black Diamond, Tumi Mkokstad, Tina Zungu, Ayanda Ntanzi, Jumbo. Uzungaphuthelwa, thenga ithikithi lakho manje eComputicket naseTicket Pro. Gcwalisa Spring Picnic All White, #ingami, ingawe, ingathi sonke.